Shalom ras mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa enda, meriah ukurta banci ka kita ngelakoken perpulungen jabu-jabunta i bas minggu sekali enda. Mari dage kekelengen ni Tuhan, sipuji Tuhan i bas menaken perpulungen jabu-jabunta alu ras kita rende. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam kap si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Si nasa keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rajin tuhu dolanNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Erta-erta kebayaken i bas Kam nari rehen. Kam merentah alu kuasa ras gegehNdu Tuhan Dibata. Si nasa keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rajin tuhu dolanNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, kami ngataken bujur man baNdu tetap, Tuhan. Erkiteken Tuhan tetap si masu-masu kegeluhen kami, si ngarak-ngarak kerina pendahin ras aktivitas kami. Seh makana i bas paksa enda pe, iberekenNdu denga kesempaten man kami guna ngorati kataNdu, i bas kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu enda. Kam dage tetap, Tuhan, si mpegegehi kami, arah kataNdu si kentisik nari idengkehken kami pe, enda jadi gegeh ras semangat man kami i bas kami ndalani kegeluhen enda. Enggo sikap kami kerina guna ngaloken kataNdu, o Tuhan. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari radu ras kita ngoge Kata Dibata si jadi oratenta i bas PJJ-nta minggu enda, si tersurat i bas Kitab Masmur bindu 19, menaken ayat 1 seh ayat 9. Siogeken kata enda ras-ras, mari sibenaken. Dibata ermulia i bas tinepaNa. Masmur Daud. Langit ncidahken kemulian Dibata, awang-awang erberita kerna perbahanenNa. Tep-tep wari erberita kempak wari si pagina. Tep-tep berngi nuri-nuri man berngi si pagina ka. La lit si ngerana ntah melasken kata, la lit sora si terbegi. Tapi sorana erdengung i belang-belang doni enda, terbegi seh ku tampuk doni. Ibahan Dibata rumah i langit man ingan matawari. Erpagi-pagi pultak matawari desken dilaki si mbaru empo luar bas bilik nari. Bali ras si mbisa erlumba alu dem keriahen. Erdalan ia i bas ujung langit nari, terus ku ujungna si deban i keparina. Kai pe la banci cebuni i bas las sinalsalna nari. Undang-undang Tuhan e serta kap, ia mereken gegeh si mbaru. Perentah Tuhan terteki tuhu, mereken pengertin man kalak si kurang pentar. Undang-undang Tuhan benar kap, e maka kalak si ngikutkenca meriah tetap. Perentah Tuhan benar kap, mereken pengertin ku bas perukuren. Terjeng jenda katana. Si jadi tema man banta i bas PJJ-nta minggu enda, perpulungen si nikelengi Tuhan, e me kap tep-tep wari erberita. Janah temanta enda ikawitken ras perayaan hari ulang tahun kategorial i tengah-tengah gerejanta. Adi ngerana kita kerna tema enda, tep-tep wari erberita. Tema enda ncidahken man banta maka kepeken i tengah-tengah kegeluhenta kita ibereken tanggung jawab guna nuriken, menceritaken kai si enggo sidatken i tengah-tengah kegeluhenta. Terlebih-lebih i bas kita erdibata. Tentu bagi penandaita, Dibata si isembah kita e, e mekapken Dibata si dem alu kekelengen, Dibata si mehuli, Dibata si tetap mperdiateken kegeluhenta. Jadi selaku manusia, tentu kai si ialami kita bersama dengan Tuhan, enda me situriken, siceritaken, guna menggambarkan bahwa enda me penggejapenta ras Dibata. Jadi, kalak si menceritakan sesuatu man kalak si deban, tentu lebih pas ia menceritakenca ketika dia sudah mengalami apa yang sudah dia alami dalam kehidupannya. Kai si iturikenna e pasti lebih pas adi si iturikenna e enggo ialamina i bas kegeluhenna. E maka adi siperdiateken pemasmur pe i jenda, Masmur Daud, nuriken kerna kiniulin Tuhan nandangi tinepana. Jadi adi siperdiateken i bas Masmur 19 enda, enda mengingatkan kita kerna uga kin Dibata nepa langit ras doni, bage pe ras kerina tinepa-tinepa si deban. Tangkas siidah i bas perikop enda keharmonisan ciptaan Tuhan, kesinambungan tinepa Dibata, si itepa Dibata rikutken fungsi ras tempatna masing-masing. Jadi enggo iaturken Tuhan kerinana alu mehuli. I ja posisi langit, i ja posisi taneh, i ja posisi daraten, i ja posisi lautan, i ja ingan manusia, i ja ingan rubia-rubia, i ja ingan kerinana benda-benda penerang si lit i langit misalna. E kerina enggo itempatken Tuhan i bas posisina masing-masing. Enggo ibahan Tuhan kerina inganna sesuai ras fungsina i tengah-tengah kegeluhenna. E maka, i bas si enda teringat kita kerna kai si ikataken Dibata asum Ia enggo dung nepa kerina doni ras isina enda, maka ikataken Tuhan, "Kerina e tuhu-tuhu mehuli. Semuanya itu sungguh amat baik." Enda me si ikataken Dibata ketika Dia setelah selesai menciptakan langit dan bumi. Tuhan mengatakan, "Semuanya itu baik." E maka Masmur katakenna i jenda, Daud, ya, pemasmur dalam hal enda Daud, kerina si enggo itepa Dibata enda menceritaken, menggambarken uga kemulian Dibata selaku penciptanya. E maka katakenna ndai i jenda, la pe ia ngerana, la pe ia melasken kata, la pe lit sorana terbegi, tapi doni enda menggambarkan, menceritakan kemulian Tuhan. Piga-piga ndai ikatakenna i jenda, langit ncidahken kemulian Dibata, awang-awang erberita kerna perbahanenNa. E makana matawari pultak erpagi-pagi, enda pe siidah. Jadi melala gambaren tinepa Dibata si deban, si labo pe ia ngerana, labo pe ia ersora, tapi dari perbahanenna, arah kai si banci siidah, e kerina menggambarkan kiniulin perbahanen si mbelin si nepasa. Ya. Dari keluarbiasaan ciptaan Tuhan, dari situ orang bisa melihat siapa ini penciptanya. Kuakap kita sendiri pe adi sirenung-renungken perpulungen si nikelengi Tuhan. Uga kapndu luar biasana doni inganta tading enda. Kuakap adi sirenungken, meriah naring siakap ras sigejapken betapa luar biasanya Tuhan, betapa mulianya Tuhan si isembah kita enda. Sedangkan kita pun sangat kagum akan ciptaan Tuhan. Ise kapndu kita banci si membayangkan sekuntum bunga yang malamnya masih berupa kuntum, besok pagi sudah mekar menjadi bunga yang indah. E maka satu biji semangka si iseldemken ditanam di tanah, beberapa saat kemudian menjadi buah yang besar. La kap terbayangken kita me bage, la terbayangken kita. Tapi kepeken enda kerinana ncidahken rencana Tuhan. Arah kita ngidah tinepana si luar biasa e, arusna min sirenungken kita, siapa ini yang menciptakan? Kalau kita kagum terhadap apa yang Dia ciptakan, seharusnya lebih kagum kita siapa yang menciptakannya. E makana la lit alasen man banta guna la nuriken kinimbisan Tuhan, luar biasanya Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Langit, doni, ras kerina isina, bahkan ikataken pemasmur ndai i jenda, la pe ia ngerana, la pe lit sorana erbelas, tapi arah gambaren e ncidahken ia paksana erberita. Kita melihat keagungan langit, me bage, keagungan, keindahan langit. La pe ia erbelas, la pe ia nurikenca, tapi, oh, luar biasa Tuhan, berarti langit sedang menceritakan kemuliaan Tuhan. Bage pe mungkin banci siidah arah tinepa-tinepa Dibata si deban. Bahkan dari bencana alam pe siidah me bage, dari bencana alam, banjir, gunung meletus ras si debanna kerina, e pe paksana menceritakan bagaimana luar biasanya Tuhan, si ncidahken bahwa kuasa Tuhan di atas segalanya, apapun yang ada di tengah-tengah dunia ini. Jadi, la lit si banci menjangkau kuasa Tuhan, karena Tuhan adalah pencipta segala-galanya. Jadi, la lit alasen man ise pe, baik man makhluk yang tidak hidup sekalipun, untuk tidak erberita kerna kemuliaan Tuhan. Apalagi kita sebagai makhluk hidup, me mbelin kal nge situhuna rencana Tuhan nandangi kita manusia, guna la erngadi-ngadi erberita, me bage. Bagi temanta ndai, tep-tep wari erberita, setiap hari menceritakan kebaikan Tuhan. Sedangkan makhluk mati saja pun bisa menjadi alat Tuhan untuk menceritakan kebaikan Tuhan, apalagi kita. Kita enda manusia. Tentu mbelin kal harapan Tuhan gelah kita pe tep-tep wari erberita kerna kinimbisan Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Jadi, labo hanya kita si enggo erpengangka saja, tapi semua manusia, bahkan mulai dari bayi yang masih baru lahir, sampai nanti kita menutup mata, sampai nanti kita mengakhiri hidup kita di tengah-tengah dunia ini, tep-tep wari kita arus erberita. Kai si iberitaken kita? Tentu kiniulin Tuhan, kasih setia Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Janari enda sidatken kekelengen ni Tuhan. Janari sumberna kita banci ngidah kiniulin Tuhan ras kinimbisan Tuhan seh makana ngasup kita nurikenca arah kegeluhenta. Tentu enda kerina sumberna i bas Kata Dibata. Pemasmur pe ndai katakenna, "Undang-undang Tuhan e serta kap. Ia mereken gegeh si mbaru. Perentah Tuhan terteki tuhu, mereken pengertin man kalak si kurang pentar." Sumberna enda e mekapken firman Tuhan. E maka kekelengen Tuhan, kerina kita, mulai kitik-kitik nari, seh ku kita enggo metua, ntah pe enggo saitun bagi kam orang tua kami, kerinana kita ngorati Kata Dibata. Kerinana kita, la lit la ngorati Kata Dibata. E maka, i tengah-tengah gerejanta, lit kategorial, me bage, kategorial, gelahna firman Tuhan enda banci menjangkau kerina umur-umur si lit i tengah-tengah gerejanta. E maka, adi lit kalak si merasa misalna, adi anak-anak ugalah ngajarisa, tah lenga bo lit pengertinna kerna Kata Dibata misalna. Banci, sebab man anak-anakta KAKR pe, tentu, bahasa firman Tuhan, tah pe uga caranta nuriken kerna Kata Dibata, tentu banci sibahan bagi bahasa anak-anak, si banci iangkaina. Bage pe orang tua kami saitun, kami enggo metua, lanai bo angka kami, lanai bo lit pemeteh kami kerna Kata Dibata, sebab bahasana pe enggo tinggisa adi ras Moria ntah pe ras Mamre kami ngorati Kata Dibata, nina misalna. Bas man lansia pe radu ras ka kita ngoratisa dengan bahasa lansia atau dengan pengalaman-pengalaman lansia. E maka man bandu orang tua kami me rusur ka nge enda kam nuri-nuri man anak kempundu, uga mbarenda pengalamenndu, uga mbarenda pengalamenndu erdibata, enda ka iturikenndu man anak kempundu, seh maka pengalamenndu e guna mpegegehi kerinana, ya, kalak si mbegikenca. Ertina perpulungen si nikelengi Tuhan, i tengah-tengah gerejanta, kategorial enda fungsina e mekap guna ras-ras kita, ya, ngejapken uga kinimbisan Tuhan si nialoken kita, si banci ioge kita arah firman Tuhan, arah Kata Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. E maka hari ulang tahun kategorial nina i jenda, enda sada peristiwa ntah pe si banci simaknai guna banci mereken semangat man kerina kategorial, i bas ia ncidahken tanggung jawabna guna erberita ku sekelewetna. Ya, firman Tuhan yang terus dibaca, baik melalui PA, dari kebaktian, bage, enda kerinana banci jadi sada sumber si banci enda sidalanken i tengah-tengah kegeluhenta kerna Kata Dibata si enggo ibegiken kita. E maka tentuna, kerna erberita enda pe, radu raslah kita, ya, radu raslah kita guna ngelakokenca i tengah-tengah kegeluhenta. Labo hanya ketika kita berbicara, nuriken enda, kuturiken kerna kiniulin Tuhan, labo hanya ketika kita berbicara, tapi pe ketika kita berbuat, ketika kita mengaplikasikan, mempraktekkan kai si enggo ibegi kita arah firman Tuhan enda, tentuna enda ka pe jadi caranta guna erberita kerna kiniulin Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Alu bage perpulungen si nikelengi Tuhan, labo ngidah memandang usia, tua, muda, besar, kecil, ya, masih anak-anak atau sudah dewasa, tapi semua kita iajuk ertanggung jawab guna tetap menceritaken, nuriken kerna kebenaren Tuhan, kerna kiniulin Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Katawari e tep-tep wari. E maka kita enda sebagai surat-surat Kristus, teridahlah i bas dirinta kemulian Tuhan si icidahken kita i tengah-tengah kegeluhenta. Dibata si masu-masu kita kerinana. Seh me paksana kekelengen Tuhan, radu ras kita ngendesken persembahen pengataken bujurta. I bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta enda, mari dage sipuji Tuhan alu ras kita kerina rende. Mari siujungi PJJ-nta i bas paksa enda alu ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Surga, bujur Tuhan, pasu-pasundu kerinana si enggo ilakoken kami i bas paksa enda. Terlebih-lebih katandu si enggo idengkehken kami, pengasup kami guna jadi saksi-saksi Tuhan, naksiken kerna kiniulin ras kinimbisan Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami si tep-tep wari, gelah kami pe tetap reh ngasupna erberita ku sekelewet kami. Pasu-pasu pe persembahen si enggo ipepulung kami, gelah banci enda ipakeken guna pebelangken beritandu si meriah. Pasu-pasu kerina perpulungenndu, Tuhan, gelah tetap nggejapken kiniulin Tuhan i bas kegeluhenna, reh tetapna ukurna ngikutken Kam, reh paguhna pe kinitekenna. Reh kami man bandu i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah, syalom man banta kerina, salam sehat.